Naaiv ih hnyangx naaiv guei maux hnyangx, 6 hlaax saeng-hmz hnoi, dauh horh yaac nyanc gorx butv buo hnyangx mv nyanc duqv hnaangx. Liuz butv kouv hitv se mbenc, heuc yie tengx ninh zoux ziuc wuonh jiex naanc hitv nqa'haav mbenc mienv naaiv. Hitv naaiv yienh maux i ziangh nqa'haav jangx dingc nqa'haav mbenc ga'naaiv duqv naaiv. Mbuo zuangx ziux diuh lungh ndiev muoz-doic dangv mangc oc. Suv yietv mengh dongh zaangv haih gorngv buo bouc nqa'haav jaax buo sing jiex dongh zienh mengh daaih hungh goiv nzuonx hungh zaangc gunv njiec gueiv maux ninh zongh taaih buiv buiv zongh bueix ih daaih. Luoqc nyutc yaac se corc zunh saeng-hmz zih nyienv yaac se maux zaangc zih buonc zaangv lorqc yietv ndongh jaax-ziouv horh faatv nyaanh cai zong yaac se zeux sic ziev gunv njiec daaih naamh duiv nyouz jaa muonh dauh zaangc jaa-fin horpc hnyangx weic zaangc. Tim hiv ziouc loc mengh hungh, wienc hiv ziouc loc suiv wienv, m'bui linh kuaa diuv zaanv liouh lingh nguaaz baengh fuqv huaa mueiz diuv baeqc zeiv nyaanh zinh hungh gunv saeng daauh sic jienh hueic wienv zorng daauh liz sic nyaanh zinh. Jaiv naanc daaih sorx yietv tong, yaac se mbaac zorc nzoih yunh ih ziev yietc in daaih gong, yaac se fiuv sic ih ziev duqv in, yaac se duqv weic zaangv lorqc yietv ndongh, yaac se jaax-ziouv horh faatv nyaanh buonv sin dauh zaangc yienh zoih faam ninh feix fuix ih daaih benx zoih benx naanc benx ziaa laangh ngaaiv baengc mbenc benx ziaa jorm yuoqc juangv yuoqc benx ziaa mongh meih, yaac se zih zoih mongh meih zinh naanc ei yuoqc baac nzaanv dimv yuoqc baac fiu. Maaih benx baac qiqv maaih suiv yaac se baac taam nzauh heix zoih fim ziouc guaax yaac se koi cuotv dimv cuotv yaac se oix daaih sin zong mouc wuonh juov ndiev mouc mbaeqv. Sin zong mouc qaqv juov ndiev yaac se mouc leic yaac se yietv tov longc yietv ndongh gaax ziv dorngh tin jaiv zoih jaiv naanc jaiv guaan jaiv setv jaiv henc yaac se jaiv dauh. Zaux fingx yaac se ziux wuonh ziux mbaeqv tim laangh nzipv maengc mbeu laangh yaac se douc henc. Yaac se yietc zinh baac zoih yaac se nzoih yunh nzoih zingv jaax-ziouv yaac se siouv qiemx fiu jouh zorqv fuoqv. Guiv hiaang yaac se naanh cingv guiv jaaix naanh jouh yienh zoih yaac se naaiv se luoqc nyutc corc zunh yaac se nziaaux laav. Saeng-yietv yaac se zih nyienv weih ziouv zih nyienh horh faatv nyaanh yaac se fei yunh zaauv maaz haeqv taux yaac se kuei ndaanh bienv bung deic minc cunv yietc yietv mengh dongh zaangv sic ziv jaa muonh yaac se daauh zaangc yaac se siec yienh guiev waac zorc cingv guiev waac yietv jiouv guiev in yietv ndongh guiev zaah yietc zaangv guiev diuv yietv sorng yietv mienh ih liuz yietv duqv fong nzengc siouv qiemx dorngh tin fiu jouh dorh deic zorqv fuoqv hungh saa yietv eix nzoih laangh se siouv qiemx yaac se geu njiec se naaiv se siouv qiemx baengh hinc nyutc zoih teix naanc sic jaiv guaan jaiv setv sic se wuov daaih geu njiec se corc zunh se saeng-faam fai saeng-nyeic aqv. Saeng-nyeic yaac se zih nyietv haih taux yaac se naaiv jingh se buo qaux bienv bung deic minc leiz se faatv ziuh yaac se dangc sic ziv jaa muonh dauh zaangc sic yienh guiev waac sorc cingv guiev waac yaac jiouv guiev in yietv ndongh guiev zaah yietc zaangv guiev diuv yietv sorng yietv mienh ih liuz yietv eix nzoih laangh zipv laengz jaax-ziouv fiu jouh zorqv fuoqv nyutc zoih teix naanc jaiv guaan jaiv setv geu njiec yaac se setv jiem saeng-hmz zih nyietv yaac se yietc maaz dunh ziouv zih buonc i mengh ndongh nziv yaac se hmz sai fei yunh zaamv maaz dongh longc dongh haengh daaih taux jaax-ziouv jaa muonh dauh zaangc mbiv mbenc yaac se naaiv haengh zorngc zih nyienh mbiv mbenc kuv doic. Fiev laapc yaac se jaiv naanc daaih sorx yietv tong wiangh biuv yietv haamh juoc yienh yietv zeiv yaac se faah ziepc luoqc yaac se siex muonh yietv ndoqc yietc eix nzoih laangh yaac se doz setv hungh gunv saeng daauh yietv maaic mbaac zoih jaa-fin siu hungh wuoqc zaangc hungh maaic mbaac zoih dongh ting kuv doic jih weic mbaac zoih nzoih yunh nzoih zingv caangv muonc jaax-ziouv laanh laangh caangv cingx Laaih luqc faam mengh ndaatv zaang louh zinh ndaatv zaang louh kouv yaac se haih gorngv buo bouc nqaatv jaax buo sing jing dongh zien mengh zaangc louc sic hungh mv cingv horh sienh daaih sic zienh daaih baaix cingv. Yaac se jaa leiz ziec yaac se naaiv mbaeqv longh feix maengc nzou guien zaangc ndorngh tuc div taaix zouv jaa-fin zuangx hungh zuangx zungx. Yiem yaangh sai-diex yaac se yietv gouh nyic cingv yietv gouh nyic gorngv dongh tengx ndaangc siangx baaix cengv siangx weic zong dauh caanv weic seng guon jaa-dingh ga'gorngv 48 fai. Caanv Weic yaac se Seng Guan, yaac se Benx Ziangh, yaac se Haaix Youz, Yietv Hliepv 24 Weic, 36 Guanh Setv Zongx Weic, Guanh Sin Mbatc Zorv Nzoih Yungh, Yietv Gouh Ih Cingv Guiv Nyaah Buv Cingv Zaux Senx Nzoih Laanh Daaih Taux Minc Zinh Daaih Zaangc Maaih Hungh Minc Nziaauc Faanh Div Maaih Zaaic Minc Nziaauc Sien Tong Ziouv Lorh Maaih Dauh Duqv Jinv Njiec Lai. Buo baaix yietv baaix njiec cie, i baaix njiec maa buo cie, buo baaix lai guix yietv mengh dongh zaangv douc zienh zorqv fuqv cingv singx ziqc nyienh lorh jiem zoiv baaix baaix nyienh ziangh sorng baaix gueiv ziangh leih cuotv muonh ndaaih yaac caa hiv zuqc si guien mauh fei guien. Ndaaih yaac jiem mbaaih longh dangx longh ngaah gauh ei longh fongc ei sorng dongh bung mbaaih zaah naamh bung mbaaih njiec naamh nyienh mbaaih zorqv nyei nyienh mbaaih yietc nzengc zorqv mbaaih zorqv mietc faam doix gaeqv muoc faam mbaaih njiec cie daaih yietv daaih nyic daaih 30 bingx yaac jangx daav nqoi nguaaz lorqc. Nguaaz baengh guv huaa mueiz diuv cingv cuotv diuv zong daaih yietv nzueic mengh daaih nyic ziouc zic daaih faam nquenc youc zic ziouv nquenc nquenc zipv zoix guv doic jiex se jaa-fin horpc hiaang se horpc hiaang weic zaqc qiex diuv tuix njiec daaih tongx maaih dauh ih ziev guiv jong geu norqc ih ziev nyaanh zinh guiv jong geu norqc nyaanh zinh jouh kuinx yiemh yangh sai diev weih en zoux ziouv cong nqaeqv weih ndaauh nzuonx minc cuonx i daaih mauz saan zaau muonc nguaaiv saan cie saan baaix saan zaau muonc nguaaiv ceqv bienx wuonh toi ndaauh siangx jouh tien tien eix jouh div div lengh zaux sic hingh. Zaux biouz yaac se yaac haangh jaiv guaan yaac hiv jaiv setv yaac se yaac hiou yietv mienh ih liuz yaac se yietv duqv fong nzengc tim laangh nzipv maengc mbeu laangh douc henv siuc wuonh yaac se yaac nzuonx ziux mbaeqv yaac mbuih ziux guei daaih yietv daaih nyic daaih 30 binx yaac se yietv duqv fong nzengc weih ndaauh nzuonx mbuih fun se fuqv wuonh fuqv mbaeqv fuqv fingx fuqv sokv fuqv juangc fuqv maaic mbuih youh mbuih luqc geu norqc nyaanh zinh nyutc daaix guv jong yaac se zengc beic nyutc waangh guei ndieqc mengh gorngv sic sengx yuonh songx nyutc daaix guv jong guei tien tuix hlaax wuonh toi ndaauh siangx zaux se weih ndaauh nzuonx minc saan cie saan baaix. Ziex gorngv doqc se ziex juv ziex lauh yaac se ziex leic yietv mienh ih liuz yietv duqv fong nzengc sic muc baac nzaanx sic muc gong seng geu norqc zinh zeiv nyaanh zinh yaac se yietv aengx nzoih laamh m'se sic muc baac nzaanx sic muc gong seng yaac se douc huaax zinh zeiv siou laengz cingv fuqv cuotv seix miuc-jongc hiv nzienh fuqv hauz weih fongc yietv sorng sou uv daaih yietv mengh hungh hungh yaac se ziouc daaih zunh mbuov daaih yietv mengh hungh ziouc daaih zaux taux sou zaux taux jaa leiz yaac se jaax-ziouv siou hungh fuqv nzaaic m'longh feix maengc nzopv fien zaux yangh naaiv gorngv cing suiv hiuonx kuaanh laanh yaac se daaih miuc dingc zaangc zinh zaengc longh saan zaux taux zaengc mienh zaengc hauz zaengc ndienc zinh zong loz-ong taaix zouv jaa-fin yietv wuonh zaux taux yangh ziuh daic dingc nyei wuonh zaux taux fun-suon faam wuonh zaux nzuonx hiaangx longc juv ndiev cuotv seix miuc-dingc cuotv seix miuc-dingc. Yaac se zuangx hungh zuangx zungx zaux taux jiem-do linh nueic jiex hungh bueix faanx linh laauh zaangc laauh cietv fing haa laauh zeiv mueic 12 fin-gouv baeqc horc fing nyaanh yaac se dinc zaangc yiem yangh sai-diex. Gong-zoh zaux taux gong-zoh haa daanh zaux taux meiv yuonh zaux nzuonx doqc corc hiaangx faatv biqv yietc loz guon doqc faatv yaac se yaav faatv nyaanh muonh dinc zaangc weih en zoux ziouv yaac se jaa-fin yietv wuonh zaux taux yangh ziouv daaih dinc. Hei wuonh zaux taux fun-suon zaux mauh lih daauh faam wuonh zaux nzuonx hiaangx louh juv ndiev cuotv seix miuc-jongc cuotv seix miuc-dingc maaih cie jiouh gen ziouc daaih luic eiv zorng cie maaih maaih ziouc daaih yaac se zorng maaih ziev cie yietc maaih njiec cie kuv gorngv njiec maaih dangh laangh. Baac zienh yaac se zoix lorqc yaac se jih weic dingh cie sou uv yaac se daaih yietv cingv zienh meic taux njiec singx meic nzoih yaac se linh linh wuonv mbeu daaih yietv meic hungh daaih cingv zaangc sou cingv zaangc dongh bung m'longh feix maengc nzopv guien naamh bung fai bung baav bung zong yaang mv bung m'longh feix maengc nzopv guien cingv zaangc dongh bung ziouc se naaiv nzopv zinh yaac se ziangh siangx gong nzopv zueiz liv sic fu nyienh yietv leiz ndaamv zoih ndongh nziv yietv leiz zanc zaengc cui huov yaac se lorngh guien. Cingv zaangc dongh bung zih zaeqc longh saan naamh bung fai bung baav bung zong yaang mv bung zih zaeqc longh saan cingv siangx zih laanh tuv dingc. Gaa laanh tuv dingc, yaangh laanh, maa laanh, ngau laanh, aapv laanh tuv dingc, gong tuv dingc, mouz tuv dingc, naamh tuv dingc, nyic yaac se tuv dingc, sen tuv dingc, saav naamh nyienh korc jong ni nyienh buonv maengc yietv leiz zeiv jiem, yietv leiz zeiv buv zeiv guien zeiv zeqv zeiv zinh zeiv hlauv zeiv mbuoqc zeiv maaih zeiv korng zeiv koux yaac se naaiv yaac se zeiv mbuoqc corng yietc mbuo aengx ziec zih zienh lorh saan cingv gorngv uix dauh nzuonx minc cingv zaangc zuangx dorngh fin zouv. Zuangx horngc yaac se jaa-fin loz. weic fin naaiv wuonh i wuonh faam wuonh cietv mbaeqv hmz wuonh luoqc aengv juov wuonh 12 maengx jaa-fin naamh nyienh cuotv muonh dorh daaih zouv biei yienh wuonh dongh zaangv. Yietc biei yienh mbaeqv lorh guienh nyouc nyienh cuotv muonh dorh daaih zouv biei yienh wuonh dongh zaangv. Yietc biei yienh mbaeqv buv in buv zaah faam lienh faam buv zih nyienh cingv gorngv wuic dauh nzuonx nyienh cingv zaah zuangv hungh zuangv zungv yiem tin daic hungh, yiem tin daic zungv yiem lorqc daic hungh, yiem lorqc daic zungv mengh ziuh daic hungh, mengh ziuh daic zungv biangh fuqv daic hungh, biangh fuqv daic zungv cin ei daic hungh, cin ei daic zungv hungh ei daic hungh. Hungh ei yaac se daic zungv zaqc laauh ciev fing haa laauh zeiv mueic yaac se cingv gorngv wuic dauh yaac se 12 fin gouv baeqc horc fih nyaah cingv gorngv wuic dauh nzuonx mingh cingv zaang yaac se naaiv yietv mengh dongh zaangv gorqv sic yiemc yaac sai diev cingv zaang nietv zeiv gong-zoh. Nyutc zeiv yaac se nyietv zeiv sic zeiv gong-zoh horngh hiaang zaux nzic fei yuonh yaac se zaux maaz gong-zoh cingv zaang haaix daaih benx maaz haaix daaih benx zaux haaix daaih benx mv guaan. Yaac saan faatv zic jaux lorngh, mengh saan ndaanh zic jaux lorngh, huoc tien saam lorngh, huoc sei sic lorngh, zaangc yuonh lorngh, ziangx zong yuonh, gorngv ziangx haac yuonh, ziuh ziangx nzuonh ndaauh nzuonx neqc. Meih nyietv meih nyutc loz fongx saan niepc bingv huonx, saapv nyei guon saan weic njiec ndaauh sic weic sien fong ndongc mengh baav guon youz nzuonx saan doh ndongc mengh sic guon naaiv siangx cungx haac se baav ziangx. Se jaa-fin horngh hiaang weic zaang. Qi diuh yaac se yiem nyuoqc maaih hungh horngh hungh, maaih diuv yiem diuv, maaih zic yiem zic, maaih nyuoqc yiem nyuoqc, mouz hungh mouz diuv, mouz zic mouz nyuoqc, yiem mouz sutv duqv leih jauv duqv ndian, yiem mouz sutv duqv leih maaz tuix orn guv guv nzuonx lorqc daaih tengx yietc mengh dongh zaangv hmz saa zih nyienh tengx guv huaang waac baeqc guv huaang weic diuv daaih tong. Dauh dauh yaac se liangc joux laanh luoqc maaih dauh ih jieqv, huix joux jiex liuz bun nzoih, nyaanh zinh yaac se yietv mienh ih liuz jouh bingx yiemh yaangh saac jiex weih en zoux ziouv saac cie saac baaix cunx ih daav maux saac zaa muonc nguaaiv yaac se naaiv jouh gorngv jouh juv saac zaa muonc nguaaiv yaac se ceix bienx wuonh toi ndaauh siangx jouh tien yaac se tien eix jouh div div lengh zaux si yaac hiv zaux biouv yaac haanh, zaux zoi yaac hiv zaux naanc yaac heuc yaac se zaux fing ziuc wuonh yaac nzuonx yaac se tim laangh nzipv maengc yaac se douc henv yaac mbuo sic muc baac nzaanx. Sic muc yaac se gong seng, yietv yaac se zaux daaih yaac se sic muc baac nzaanx sic muc gong seng, yaac se mbungv. Weih en zoux ziouv jaa-fin weih ndaauh nzuonx minc daaih zorc leih aengx sic naamh buonv sin daaih zaangc yaac se ziux wuonh yaac nzuonx ziux mbaeqv yaac se lauz wuonh lauz mbaeqv lauz fing lauz sokv lauz jaang lauz maengc yaac wuov yietv zoih yietv nzengc sic muc baac nzaanx. Weih ndaauh nzuonx minc yaac se guv longc nyutc daaix kuv jou nyaanh zinh douc huaax nyutc daaix kuv jou zunv hiuv ziux muonh fong song yaac se ziouc sang zoqc daaih naaic haaix nyungc gorngv sic sengx nyuonh sengx zeiv beiv nyutc waangh yaac se guei ndienc tuix hlaax wuonh toi ndaauh siangx weih ndaauh nzuonx minc san cie saa baaix ziec gorngv ziec jutv yietv nzoih geu norqc nyaanh zinh zinh zeiv longx nyutc nzoih hlaax tuix wuonh yaac hiv fungx wuonh tuix guaax yaac hiv fungx bangc fungx mbeix fungx zoi fungx naanc yaac haangh yaac se ziux wuonh yaac nzuonx ziux mbaeqv ziux fing ziux sokv ziux faang ziux maengc yaac wuov yietv nzoih yietv nzengc sic muc baac nzaanx gong seng douc huaax zinh zeiv siou laengh. Siou norqc yaac se cingv fuqv cuotv seix miuc-jongc hiv nzieqc fuqv hauz weih fongc yietv sorngc fongc yaac sien tong maaih dauh ih ziev yienh gen baav zic laaic laanh caav cingx. Baav zic yaac se laaih luqc faanh mengh zoix daaih sien tong yaac se daaih nyeic juang ih ziev. Mingh yaac sien tong ih ziev zoix orn ih ziev mv taux, se ih ziev mv hiuv. Haaix cingv yaac se loz ong haaix zouv jaa-fin weih ndaauh nzuonx se jiepv nyietv ih daaih ih ziev guiv jongc geu lorqc yaac ziqc mienh mienh maaih fingx singx maaih mengh. Mv longh feix maengc nzoh bien zaqc ndorngh tuh div taaix zouv jaa-fin zuangx hungh zuangx zungx zuangx fin zeiv mueic 12 fin go baeqc horc fin nyaam mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh. Nqoi siouv zipv laengz, nqoi siouv yaac se zipv norqc nyaanh zinh jiem ci njiec jaax longh ci njiec weic njiec cie guei gorngv njiec maaz guei weic zinh zeiv nyaanh zinh faang dangc jaa-siouv weih ziouv zinh nyiemc benx zoi. benx naanc benx hlen yaac se benx douc faam ninh feix fuix laanh nqaai baengc nquinc jorm jorm juangc juangv yaac se jorm yuoqc juangv yuoqc mouh meih zih zoih mouh meih zih naanc benx ziangh ei yuoqc baac nzaanx duqv yuoqc baac fiu maaih benx baac qiv. Maaih sui yaac se baac taan, maaih benx yaac se baac yiemv, benx ziangh yaac se benx ziangh faan sin yaac se douv ngouv zih zoih benx ziangh faan sin douv ngouv yienv huaa yienv meih yienv ormx yaac se yienv daauv. Yaac se zih naanc guaax zong koi cuotv jiem yietv maaih zinh siou zoih maaih gueiv siou nquinc jaax-ziouv siux qiemx ei guaax fiuv jouh zorqv fuqv jaax-ziouv sieqv sai maaih maengc. Sieqv zeiv maaih wuonh sieqv zinh guei qouv maaih maengc nzuonx yaangh yietv aengx nzoih laangh yietc sic yietc kaav leih aengx sic naamh buonv sin daaih zaangc saah zaaux muonh uaaiv jouh tien tien aengx. Ziouc dix dix lengh zaux si yaac hiv zaux biouv yaac haangh weih ndaauh nzuonx minc yaac se ziux wuonh yaac nzuonx ziux mbaeqv yaac wuic yaac se tuix wuonh yaac hiv fungx wuonh kueih guaax yaac hiv fungx mbeix fungx hngong fungx orqv yaac se yaac haangh. Zinh zeiv nyaanh zinh nqoi siouv zipv laengz nqoi siouv zipv lorqc nyaanh zinh yaac se ziux wuonh yaac nzuonx ziux mbaeqv yaac wuic ziux fing yaac nzuonx ziux songv ziux juang ziux maengc yaac wuic mingh gengx faam-ziu yaac se liangc nyatv. Wuonh daaih gan sin mbaeqv daaih gan maengc goiv lo wienc maengc goiv guoqv wienc ziangh fuc njiec dongh haaix sieqv biv naah saan yietv zeiv mouz zoih baeqv zeiv mouz naanc ndaauh hongh mienc hongh ndaauh zeiv mienc zeiv hoz hnoi. Jiem nyetv jiem sic ih daaih naaiv jaax-ziouv 47 ninh mueiz 48 ninh dauh maaih zoi tiux guiex maaih naanc tiux guiex maaih hlen tiux guiex hoz hnoi faam-ziu 10000 faam bung feix louc haengh duqv 10 bung qoux duqv 10 louc haengh mingh faam bung feix louc cangv gaaih yaac se wuoqc juov aengx haic. Yaac se naaiv mbaeqv maaih jieqv benx yaac qiv maaih suiv yaac taam se naaiv mv benx ziangh jih huaang douv ngorc mv benx ziangh yaac se naaiv mbaeqv se faanh sin douv ngauv mv benx ziangh haaix diuh suiv louc fuqv faaux jouc nyienh faaux jouc nyienh qaqv jouc nyienh leiz ninh gaengh faang doix lungh horc faang dongh faang waangh nzuonx setv faang cuv nzuonx saeng. Yietv zeiv mouz zoih baeqv zeiv mouz naanc hoz hnoi ndaauh daaix baengh tin juov daaih baengh deic hauh guangc ziangh huv hiunx tongh tin. Zinh zeiv nyaanh zinh yaac se naaiv sopv guiex zoix zinh waac guiex zoix hlo louc baan zoix zinh ziec baan zoix hlo yaac se zinh zeiv damh duqv yangh jaax tov haav taaih yaangh. Seng jaax zipv norqc zinh zeiv yangh jaax zipv naaiv nyaanh zinh yietv mienh ih liuz yiem jaax yaac se yiem nzoih yietv nzengc yaac se sin naamh mangc daaih kuv norqc yiem yangh sai-diex yangh jaax youh ong taaix zouv. Jaax-fin siou laengz zinh zeiv seng jaax siou norqc nyaanh zinh yietv nzoih yietv nzengc yangh fu yangh jaax yaac se sin naamh kuv norqc yiem yangh sai-diex zienh doic mbuo daang hlo doic diev baav zanc njaaux zong njaaux haac njaaux zinh zinh si yie. Maanc maanc yaac se sai-diex zienh doic guaav daang hlo doic diev baav zanc njaaux zong njaaux haac njaaux zuangx weic yiem yangh sai-diex jouh tien jouh diex yaac se sai-diex zaux fing ziuc wuonh ziuc mbaeqv yaac se naaiv jaiv guaan jaiv setv jaiv zoih jaiv naanc jaiv hlen jaiv douc m'se yiem yangh sai-diex tim laangh nziv maengx. Mbeu laangh yaac se douc hlen yiem yangh sai-diex weih en zoux ziouv dangc fac daanh yaac se jaax-fin mbaih mengh yaac se zengh jiex nor. Zinh zeiv nyaanh zinh nqoi siouv zipv laengz nqoi siouv zipv norqc m'se jiem cie njiec jaav longh cie njiec weic njiec cie guei gorngv njiec maaz guei weic. Sopv guiex zoix zinh waac guiex zoix hlo yiem yangh sai-diex yietc sic yietc kaav aengx houc sic naamh buonv sin dauh zaangc. Yaac se naaiv cuonx i daaix mauz jouh gorn jouh juv saan cie saan baaix yaac se jouh gorn jouh juv saan zaax muonc waaic. Ceix bienx wuonh toi ndaauh siangx jouh tien tien aengx jouh dix dix lengh zaux si yaac hiv zaux biouv yaac haangh. Zaux zoih yaac hiv zaux naanc yaac hiuv yaac se jaiv guaan yaac hiv jaiv setv yaac haangh. Yaac se jaiv hlen yaac ndutv jaiv douc yaac se yaac hiuv hlo hnoi i daaih jaax-ziouv. Weih ziouv zih nyienh yaac se faam-ziu liangc nyetv wuonh daaih gan sin mbaeqv daaih gan maengc ndau hongh mienc hongh ndau zeiv mienc zeiv. Maaih zoih tiux ndutv maaih naanc tiux ndutv maaih hlen tiux guiex maaih naanc tiux guiex yie mbuo i mengh ndongc nziv mv jaamv mv jeic weih juangc fiuv jouh zorqv fuqv dorngh tin fiuv jouh. Yaac guiex dorngh deic zorqv fuqv yaac se yaac yunh jih jouh taux orn zorqv fuqv taux dorngh yietv gaeng jih hoc jaamv ndutv yietv buon nyic gaeng jih hoc jaamv ndutv nyic buon. Faam gaeng jih hoc jaamv ndutv faam buon hlo hnoi yaac se sai nyienh zingh jitv ziouv nyienh baengh orn muonh buang nziec zingh orn lorz taaih baengh. Sai mienh yaac se hengh tong ziouv mienh hengh wangc cin ninh laatc doic zingh jitv baeqv fuix baengh orn ninh buang yaac se nziec zingh orn lorz taaih baengh 12 lingh zienh yaac se zienh sou muonc guaax yaac se guaax zong koi mv cuotv dimv mv cuotv. Yaac se cingx zeiz torqc laaix yiem yangh sai-diex weih en zoux ziouv jaa-fin youc nziex kongv paax mienh dorh maaih zuangx maaih mienh laangh fiem baac zingx guaix sai sorc cingv zaangc dangv zih nyienh guaix sai sorc cingv zong dangv zih nyienh guaix yuoqc tangh yiemv haac dangv zih nyienh guaix diuv tangh ziangx. Maaih mienh laangh fiem baac zingx cai ziec bungx jiem daaux gorngv daaux faatv daaux laangc daaux nyaah daaux ceix yiem gen yiem yangh njiec sai dingc ziex zingx goix zingx buv nyouc sic naamh buonv sin dauh zaangc benx jauv bienx louc daaih se taux hiaang nzuonx se taux ov daaih se cing yunh yiem goix weih nzuonx cing cuv yuonh muc njiec sin. Daaih se mv nyiex zoi weih nzuonx yaac mv daaix naanc zinh zeiv nqoi siev zipv laengz nqoi siev zipv mangc mienh zinh mienh mienh maaih mienh siev zingx maaih mienh mienh se maaih nqoi siev zipv laengz nqoi siev zipv mangc. Jien cie njiec jaax longh cie njiec wuoc souv bienx zorqv zinh yaac se zorqv hlo yaac se zinh zeiv i bungx sic naamh faatv ciqv corc cunx i bungx sic naamh zinh nqaai jiex lorqc. Ninh dongh biei gueix kongv paax sin naamh haengh mingh faam bung feix louc dorh buonc yaac se dorh hoc gorngv-bou fuqv jienv sai muonh yaac nziex nyinh waac mv taux nyinh eix mv tongx nyanc ceiv couv louz. Bienh jauv bienx louc caangv zuqc yaac se corngv buangh corngv dimv yaac se naaiv ninh mbuo yaac se juv nyih miauh nyih saeng uix feiv uix jaiv uix mietc uix torngx uix zinh zeiv mv duqv zaeqc jiepc sin naamh buonv sin daauh zaangc tong taux. Yie mbuo yaac se naaiv mbaeqv jiem ninh gueic mau ninh zong taaih fuix yaac se hmz nyutc, yaac se ih daaih saeng-faam zinh nyietv yuoz haengh mingh yaac se kuei yaac se dangv ngaah bienv dungx deic minc yuoz yaac se mbih mbenc, yaac se hinc zoux linh weic fiuv jouh zorqv fuoqv maaih mienh laangh fiem baac zingx ndaaih juqv baac zienh daaux gorngv daaux faatv daaux laangc daaux nyaah daaux ceiv. Yaac se naaiv yaac se benx ziangh yaac se zorqv se dorh maaih saeng uix feiv uix uix zuqc sin naamh buonv sin daauh zaangc yaac se naaiv jiem nyienv ih daaih yuoz fiuv jouh zorqv fuoqv mbuo weih yiem yangh sai-diex dorh mingh yaac se jaiv uix uix torngx uix yaac nziex kongv baax zoux hoic yie mbuo yaac se dorh maaih saeng uix feiv uix yaac se uix zuqc yaac se sin naamh buonv sin daauh zaangc cuotv muonz dorh daaix yietc dorh faam cing daaih dongc maaih uix cingx daaih zaeqc jiepc sin naamh buonv sin jiem nyienv yuoz fiuv jouh zorqv fuoqv geu norqc mbieiv yiemc zinh zeiv yiem yangh sai-diex zunv nyinh zunv nyouz zunv nyaah zunv zienh zunv sic zunv saeng zunv cuqv jaiv uix mietc uix saeng uix jiemx nzaanx feiv uix jiemx hnyouv daamh duqv mingh nziaamv daamh duqv nyaah jaux torv hlaax taaih yangh mv gaengh dorh bingx baav. Orv, sin naamh yaac se naaiv tuix hlaax siuv zuov yiem yangh sai-diex yiem gen yaac se qiex diuv yiem muc jiu hiuonx yaac se yiem yangh sai-diex zienh baac guaav dang hoc bieiv faatv zaangc njaaux zong njaaux. Hlaax njaaux cin-cin yaac se si nzie maanc maanc yaac se sai-diex, yaac se jiu hiuonx nyei zeqv gong-zoh, nyei zeqv nyei zeqv sic zeqv gong-zoh, horpc hnyangx zauv nzengc fei yuonh zauv maa gong-zoh. Jiu hiuonx yaac se haaix daaih benx maa, haaix daaih benx ziangx tien muonh baac. Orv, si naamh cuonx i daaix maux yietv mienh i liuz jiu hiuonx yiem yangh si mbuv saan cie saan baaix jiu gorngv jiu jutv saan zaux muonh nguaix jiu tien tien aengx jiu dix dix lengh ziangx si baac caa hiaaux si baac corc aqv. O zaamh hiuonx yiem yangh si mbuv siangx cie zaux o siangx maaz bueix yiem guonx gorx hengx liuz o jiouv si cueix saan cueix wangc mauv si cueix cuv lengh zuqc si gorx oix cueix gorx nyic saa baatv gorngv taaih gorx muc meiv nyunc luv zongh muc huoqv baav mauv cueix sic naaiv gorx muc nziv jiouv si hueix. O tien siang gorx luv yuonh mbaaix maaz hiv dix haaix suei siang gorx jiemv nyiuc loz nzuonx. O mingh ceix wuonx toiv ceix mbaamh dangx, yietv ceix mbaamh dangx bienv guv ndoih, yietv ceix guv ndoih mienh nzienh laauc guv guv kaux jiouv seng mongx tien luoqc hoic zuqc ngorc ceix. O nyic ceix wuonx toiv ceix mbaamh dangx, nyic ceix mbaamh dangx bienv wuonh toiv, nyic ceix wuonx toiv guv ndoih mienh nzienh laauc guv guv jiouv seng mongx tien luoqc hoic zuqc ceix. O saam ceix wuonx toiv ceix mbaamh dangx, saam ceix mbaamh dangx bienv guv ndoih, saam ceix guv ndoih mienh ndoih se wuonx toiv mienh nzienh laauc guv guv kaux seng mbaeqv mongx tien luoqc hoic zuqc ngorc ceix. O siang ndoih yietv wangc, zong ndoih nyic wangc, hlaax ndoih saam wangc, nziex si baac ciangx siang zaamv baav guaav haav zaamc miev zengc nzoih si miv si tongv doz guangc fuqv miev lengh siang ziouv nyiemv ndaaiv nzic faanx mengh zuqc ngorc fungx ceix. Loz yaac se maengc gorx hiv hoic hoic daav hoic siang-gaix tien muonh tien buv hoic daav hoic siang-gaix tien muonh tien beng gorngv tien muonh guaan sorc leiz jiepv sic hoic jiepv sic loz hoic. O nyei se maengc gorx hiv hoic hoic daav hoic haac gaix div muonh div buv hoic daav hoic haac gaix div muonh div beng gorngv div muonh guaan sorc leiz jiepv sic hoic jiepv sic loz hoic. O saang se maengc gorx doz gong nzoh siang-gaix gong nzoh sic buv lorngx sic namx ndaauv daaih jiem kuei aamv o saauv hormh tiex jienv nyei seng orn. Siang-gaix baav ziqc haac gaix nziv weic ndaix nziv leiz jiv liangx yuonh jiv liangx yuonh weic mbaamz fangx daaih jienv ndongc gaax ziqc jiem nyienv jiem sic yaac se horh se faaux nyaanh buonc sanv ndaauv siang weic ziqc ziqc nyienx faam ninh fei fuix benx zoih benx naanv benx ziangh jorm yuoqc juangv yuoqc benx ziangh laangh baengc guenx mouz mengh ziqc zoih mouz meih ziqc naanc mbuo se ei yuoqc baac nzanc dimv yuoqc baac fiuv gorqv maaih benx baav qiv maaih suiv baav taamh benx ziangx yaac se faanh sin douv ngouv daav lorh zorngx daaux sin zong mouz wuonh juov ndie mouz mbaeqv sin zong mouz qaqv juov ndie mouz leiz yaac ndongc gaax ziqv guaav zong koiv cuonx dimv cuotv siouv qiemx tov longx gaax ziqv dorngh tinx jaiv guanh jaiv seix jaiv zoih jaiv naanv zaauv fingx ziux wuonh ziux mbaeqv dimv dangh nziv maengx mbeu laangh douc henv wangc kaux wangc guonc baaix sienh loz saangc. O sic sengx mengh gorx hiv lienz lienc, tongx doz siang-gaix nyunv waangc jiem orn ndienx, tongx doz siang-gaix nyunv waangc jiem luonx ndienx, o luov dengh luoqc amv zoih sic bienx. Siang-gaix jiem ndongc nyutc ni siang-zieqv muonc, haaix gaix horv nyienh mengh gorx sengx, baav sic horv nyienh luonx cueiv gorx, baav sic horv nyienh luonx jouh tienx. Ngorc sic loz-guonx cien ndaaix nzic i nienh dorngh sapc baatv ndaauh sic hnyouv fatv zorc sic muonc longx huv saanv ndaauh baav maanc sueiv mbaamh gan njaaux nziv leiz kaux nyunc waangc kaux waangc guonc baaix sienx saangc. Pei leiz yaac saanx fongc ceng taaix sengx hauh dien jin jiex i waangc daaih diqc ciangx saangc daaih daaih siang se nyunc daaih guv jongx. Yaac se tien muonc baac huv li saah m'guonc waangc yienh waangc nyic gong-zoh loz-guon zengx faan ziangh hoc camv lorngx taaix sengx se meiv jiem ndongc nyutc ni waangc muv nyaangc nyaangc lueic zuqv ciangx saangc daaih daaih taaix yiem taaix yangh taaix baeqc sengx guonc. Yaac se yiem ganh o caux sengx sieqv meiv nyeic gaaix ndaaiv nziv dorngh nyienv zaauv nziv gong-zoh daaih hoic longx muonc nyic ndienx daaih ndienx tongx doz siang-gaix saangc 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 tien gaaix. Siou ndienx tongx doz haac gaaix saamv baatv yiem lorqc diuh yuoqc yangh gaux daaih hoic tien muonc daaih hoic diuh fuc daaih hoic tien muonc tien bengh gorngv daaih hoic diuh fuc diuh bengh haangh daaih hoic tien muonc daaih hoic diuh fuc laauh nyienx muonc zaeqv guaix luc cuonx guaix duqv porv guaix saanx kaux lengh sengx lengh saan mbaamh gan njaaux nziv kaux nyunc waangc kaux waangc guonc baaix sienx saangc baaix kaux siang se nyunc daaih guv jongx liuz se tien muonc li saah m'guonc waangc yienh waangc nyic gong-zoh loz-guon zengx faan ziangh hoc saanx lorngx caux sengx sieqv meiv jiem ndongc nyutc ni waangc muv nyaangc nyaangc zuqv ciangx saangc daaih daaih taaix yiem taaix yangh taaix baeqc sengx guonc. Baeqc siang se nyunc daaih guv jongx yaac se yiem ganh njaaux cie zorng cie yaac zorng maa njaaux horc zorng horc njaaux yuonh zorng yuonh muv cie muv maa muv orqc muv yuonh kueiv cie faaux laanh mbuo jiem gueiv gorngv hnangv gorngv mbaamh gaanc. Yaac faanx njaaux cie yaac se zetv zoih cie ndorngx nyeic faanx njaaux maa zetv zoih maa ziangx dih horngz yietv faanx haaix cie gorngv hnangv bienv tien yuonh muv nyeic faanx haaix cie gorngv hnangv cuotv nyiemc yietc ndongc gaav ziv saanx zaah muonz nguaaiv. Sengx tien paaix zorc mengh hiaangx saanv faanx haaix cie gorngv hnangv cuotv nyiemc yietc ndongc gaav ziv gaax muonz ndaauv siang hiaangx ndaanh li nuaaiv. Yaac se gaax sienx horpc hnyangx weiv siangv haaix cie ndaaiv yietv mbaaix zoih ndaaiv yietv haaix cie ndaaiv nyeic mbaaix zoih ndaaiv nyeic. Cie ndaaih saam mbaaih zoi, ndaaih saam yaac se ziv bienv, yaac se gorngv nyanc, yaac se njiec cie siangx sengx nyungc daaih guv jongc, yaac se hlaax cie ndaaih yienh mbaaih zoi ndaaih yienh, hlaax cie ndaaih nyic mbaaih zoi ndaaih nyic, hlaax cie ndaaih saam mbaaih zoi ndaaih saam ziv bienv. Yaac se yangh jauv gorngv nyienz, yaac se mbaaih saan zorv lorh jiex weic seng jauv gorngv nyienz hnoi hauv i saan qienv diemv gorngv nyienz hnoi hauv i saan diemv norm diemv guo waac hinc juov haa seng tien taaix zorc mengh hiaangx zauv naanc zauv fingx duoh nzunh yietc liouc gaax muonh ndaauv siangx diemv guoqv yaac se mbeix gaax muonh ndaauv siangx yaac se gaax sin horpc hiaangx weic siangx. Mbeix yaac se mbeix aqv, fiuv jouh zorqv fuoqv jaiv naanc daaih yaac se mbeix qiemx lorz fiuv jouh zorqv fuoqv mengh hiaangx waanc lorz sueih waanc m'buei lienc huaav. Yaac se zauv zaanv yaac se guoqv laauv guoqv yaac se gaax ziv siang hiaangx m'longc siv maiv nzoh kuienx zaqc ndorngx tuh div taaih zuqc gaax sienx zongh wangh zongh ziangh saamv nyic sienx guv ziex meiv baac horh sienx niangx laauv guoqv yaac se mbeix. Yiem yaangh yaac se siv bungx uv yaac se mbeix dongh tengx ndaauv siangx laauv guoqv siangx weic zongh dauh catv weic seng guonx haaix youz yietv hliepv yaac se nyiuc zoih teix naanc sic yiem yaangh siv bungx uv laauv guoqv yiem ganh weic ndau cuotv mienh tengx dongh fangx gongx nzoh loix zaux. Mouc tengx saan faang ndaaih nzic sic zieqv lunx waac loix ngaengc zoih lorz daanh tengx yietv mengh ndongc nzic cengx seng zic nyienz zeiv zoih wuonx toi ndaauh siangx laauv guoqv cengx catv fuqv muc corc saang nyutc mengh i zieqv nyeic faanx laauv guoqv cengx catv gaax ziv siouc zoih jitv nquenc. Yaac se mbeix jaiv zoih jaiv naanc jaiv guanh jaiv setv jaiv henh zaux fingx ziux wuonx ziux mbaeqv siangx nzengc i zieqv geuh baac nyutc zoih teix naanc sic leiz faaux ziux liouh linh faang taaih ei sienh tongx bungx mengh yiem fuqv dengh gaanc. Guv guv daaih gaav laapv la'tengx seng nqoi jiex la'tengx wuonx leiz laapv guv. O, yaac se mengh gorx hiv hoic hoic cengx catv fuqv muc corc saang nyutc mengh i zieqv loix. O, nyei se mengh gorx hiv hoic hoic cengx catv gaax ziv siouc zoih jitv nquenc yaac se siangx nzengc i zieqv loix. Yaac se gaax ziv siouc zoih jitv nquenc siangx nzengc i zieqv. Yaac se mbeix miv nziaangx sienh tongx cengx catv yaac se geuh baac nyutc zoih teix naanc sic liouh linh faang teix sienh tongx bungx mengh yiem fuqv dengh gaanc leiz. O, jiem nyei jiem se ih daaih hmz sai yaac se zeiv zoih wuonh toi ndaauh siangx yaac se dorngh mengh siangx se nyutc daaih guv jongc sienh tongx fuqv muc corc saang nyutc mengh i zieqv nyeic faanx cengx catv gaax ziv siouc zoih jitv nquenc siangx nzengc i zieqv. Yaac buc yaac jaux yaac se cingv cuotv geuh baac yaac se naaiv nyutc zoih teix naanc sic leiz faaux ziux liouh linh faang teix yaac se sienh tongx tin mv jamv yaac se deic baac jeic hiaangx sic baac caa hiaangx sic baac corc aqv. Zuqc gueix lueic gong nzuonx ndongc baeqc diuh mbuoqc sengx. Linh nyic zaangc taanh mv guv saang nyaah yaac se naaiv leiz sic zieqv kuaaiv zieqv nor daaih naamh i daav hnoi gong hiaangx siec daauh naamh hiaangx siec mueiz. Mbeux nzaanx mv guv zic liangx yaac se haac naaiv gaengh zuaac aqv haac gueix yaac se ih loix nzueic gorn saau zuqv siec jih nyietv nzaangc daaih miv dongh div dongh dangh daaih song. Saauv duqv nzuonx saauc saauv guei corng longx lic hnyouv corng duqv lic laauc nzuonx cuon nzuonx nzuonx lic laauc nzuonx guei aqv se ziouc lorz ziouc qiemx. Yie nyanc yaac se maengc guei nzuonx louc siouv qiemx siouc zei gong guoqv zong zong yaac se zeiv beic hingh lic zanc corc ceix gaaih. Yaac se nyanc zinh dangh duqv mic nziangh dangh duqv yaac buc yaac jaux torqv haaix taaih yaangh mv gaamv dorh binc kuaaiv maa yaac jaux nyutc baaix guv jong yiem yaangh saa-diex sic fuqv gong nzoh zipv laengz zinh zeiv zipv norqc nyanc zinh yaac se goiv batv goiv maanc wuonh sou wuonh zorngc zaux siangx tien. Yie maanc caux faam yaac se caux saang yaac daaih dongh ndaauh mbuo nzuonx caux saang yaac se dongh taux yaac se dongh ziou yaac se jai horngc yaac se lienh lienh yaac se dongh dien yaac se dongh taux yaac se dongh ziou zien. Lorngh lorngh dorngh dorngh yaac se gaax guoqv horngh lorngh lorngh dorngh dorngh tong taux dongh ziou jai horngc yaac hiuv mouz weih. Mouz zong yaac se ndau guei, cuv sin wuonv nzengc yungh nyaanh, nyien zong nzengc. Sic muc gong-seng sic muc baac nzaanx geu norpc siangx sengx nyunc daaix guv jong waanh yietv waanh nyeic gong-nzou loz-guon zengx faatv nziaaux hoz saam lorngh caanv seng siev meix jiem ndoh nyutc nyouh waanh muv niangh niangh lueiz zuqv ciangh saang daaih daic taaih yiem taaih yaangh taaix baeqc fingx guien. Mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh nqoi siuv zipv laengh nqoi siuv zipv norqc zinh zeiv nyaanh zinh mv zeiz horc yaac faang dangc jaax-ziouv. Maaih zoi maaih naanc guaav zong koi cuotv tov longc jaax-ziouv dorng tin fiuv jouh dorng deic zorqv fuoqv dorng tin caux fingx ziuc wuonh jaiv guaan jaiv setv jaiv henv jaiv douc jaiv zoi jaiv naanc jaiv guaan yaac se jaiv setv zinh zeiv nyaanh zinh caux fingx ziuc wuonh mbeu laangh douc henv nzipv guiex buo yiemc maengh gorn maengh nzutv maengh qaqv maengh neix li ndaauv zinh zeiv nyaanh zinh sic muc gong-seng douc geu norpc yietv yiemc jaiv uix miuc uix torngx uix siangx sengx nyutc zornc nyutc daaix guv jong zinh zeiv nyaanh zinh douc huaax siou laengz cingv fuoqv cuotv seix miuc-jong yaac se loih sic ngauh gorqv siang cengv hiv sic ngauh gorqv siang song aqv. Suv douc huaax siangx sengx nyutc daaix guv jong yaac se naaiv zinh zeiv nyaanh zinh longh linh nzoih maa fin kouv luc leic nyaanh zinh baeqc zeiv hongh hongh yaac nyienc cingv njiec louc duaav baav fiev yienh gen baav zorc daaih cunx huaax gueic yiem fouv dauh huaax guv gunv benx ziangh dongh baeqc zeiv faam faam yaac nyienc cingv njiec louc duaav baav fiev baav yienh gen baav zorc daaih cunx huaax gueic siangx sengx nyutc daaix guv jong yiem fouv dauh huaax guv gunv benx ziangh nyaanh huaax duqv 100 200 yienh gen zeic bun zeic caeqv huaax duqv yietv ndiux i ndiux yienh gen zeic bun zeic biux huaax duqv yietv corqv i corqv yienh gen zeic bun zeic zorqv huaax duqv yietv biongc i biongc yienh gen zeic bun zeic longc huaax zinh daaih zaangc jienv baav zinh hlaang i bungx zinh nzaanx jienv baav zinh cunx i bungx zinh lunc zinh huaax zeiv zeiv huaax zinh buoqc mbaaih siou laengh buoqc mbaaih siou norqc zinh zeiv mv zeiz horh yaac nyaanh zinh faang dangc yiem ndongh jaax-ziouv yaac se benx maaih zoi maaih naanc guaav zong koi cuotv guaav zong dimv cuotv tov longc jaax-ziouv dorng tin jaiv guaan yaac se jaiv setv jaiv zoi jaiv naanc jaiv henv jaiv douc caux fingx ziuc wuonh tim laangh nzipv maengc mbeu laangh douc henv nzipv guiex buo yiemc maengh gorn maengh nzutv maengh qaqv maengh neix li ndaauv zinh zeiv nyaanh zinh longh lienh nzoih maa jaiv uix miuc uix torngx uix youc nziex mienh dorh maa zuangx mv se naamh nyienh mv dengv mengh nyouh nyienh mv dengv fingx mv zieqv guv zaaix kaeqv zaang kaeqv njiec wuonh toi ndaauh siangx jaiv uix miuc uix qutv nyic miauh nyic orv siqv orv niaux uix zuqc wuonh toi ndaauh siangx jaiv uix miuc uix torngx uix yaac se zinh zeiv youc nziex zaangc dangv ziqc nyienh guaix sai sorc cingv zong dangv ziqc nyienh guaix nyuoqc taang yiem hatc dangv ziqc nyienh guaix diuv taam ziang zinh zeiv fingx kouv luc leic nyaanh zinh longh linh nzoih maa siangx sengx nyutc daaix guv jong jaiv uix miuc uix saeng uix jiemx nzaanx feiv uix jiemx hiuv yaac se hiuv sic jiemx nzaanx orqv sic jiemx hiuv maaih mienh yaac se naaiv qangx fiem orqc doqc ziex nyienh cai ziex bungx jiemx daaux gorngv daaux faatv jaiv uix miuc uix cui heng goiv wangc buv wangc sin naamh buonv sin daaih zaangc weic ziouv ziex nyienh fiuv jouh yaac fiev zorqv fuoqv yaac yunh zinh zeiv nyaanh zinh siec cie longh linh nzoih maa siec cie siec diuh 120 buonc siec cie siec diuh 60 siec cie siec diuh 36 buonc zongc maaih yietv cie zunv nyinh zunv nyouz zunv nyaah zunv zienh zunv sic zunv saeng zunv cuv jaiv uix miuc uix torngx uix zinh zeiv nyaanh zinh longh linh nzoih maa yietv cie yaac se naaiv zongc maaih yiem yaangh sai-diex yietv cie i mengh dongh zaangv hmz saa yiem yaangh sai-diex weih juangc i cie longh linh nzoih maa i cie i diuh 120 buonc i cie i diuh 60 i cie i diuh 36 buonc. Mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh daamh duqv mingh nziangh daamh duqv nyutc daaix guv jong buoqc mbaaih siou laengh siou norm siou laengh daaih yietv cunx hiv daaih yietv siou laengh daaih nyeic cunx hiv daaih siou laengh daaih faam cunx hiv daaih faam ziqc binx siou laengh siou norm se zinh zeiv nyaanh zinh yiem yaangh sai-diex mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh siou laengh siou norm yaac jaux siou laengh sengx jaux siou norm aqv. O, haaix gaaix song sengx gong-nzou li wuonx naaiv zengc, li wuonx zengc. Cong sic yuonh song, buonv sic yuonh song, gorngv yuonh song siang sengx nyunc daaih guv jong. Waac yietv waac nyeic gong-nzou gorngv loz-guon zengc faanv ziangh hoc saang lorngx caax sengx siev meiv jiem ndongh nyunc ninh gorngv waac muv niangx niangx lueic zuqc ciangx saang daaih daaih taaix yiem taaix yangh taaix baeqc sengx guonx. Yaac se gorngv caax gorngv nyei gorngv zorng qiex jiem ndiev gorngv longc ciev ngaanc ndienx longx dangv. yaac se gorngv longx liepc nzoih maa baav cing gorngv baav ndiouh yienh baav nyic saam faanv baav cing gorngv baav ndiouh luc saam faanv saam saam luc faanv. Zien zih baav maa li li lienh lienh lueic lueic soqv soqv siangx tienx ndengc, siangx tienx ndengc. Songx nziec gorx songx maa songx doz kuv guanh ndienx, songx seng songx doz nyunv waangc ndengc, nyunv waangc ndienx siangx mbaaix mbaaix. Hic buv ngorc haac gaax gorngv gaax zeiz ndaaiv nziv sic jiv daav orn nengc waangc hengx loz hengx. Hlo aac, zongc gaaix songx seng gongx nzoz li wuonx nyouc, li wuonx nyouc. Zuqc sic yuonh songx buonv sic yuonh songx, yuonh songx gorngv siangx seng nyunv daaih guv jongc waangc njietv waangc nyic gongx nzoz. Loz guonx zengx faanv ziangh hoc saanx lorngx caanx seng siev maiv gorngv jiem ndongc nyunc ni waangc muv niangx niangx. Lueic zuqc ciangx saang daaih daaih gorngv taaix yiem taaix yangh taaix baeqc seng guonx gorx gorngv nyienh zorng qiex jiem ndienh longc ciev ngaanc ndienh longc dangh. Taamh hiaangx yietv zorqv gorngv longx liepc nzoih maa baav ciev baav ndiouh yienh baav nyic saam faanv luc saam faanv saam saam luc faanv. Zien zih baav maa li li lienh lienh lueic lueic soqv soqv siangx tienx njouc, siangx tienx njouc. Songx nziec gorx songx maa songx doz kuv guanh ndienx, songx seng songx doz nyunv waangc njouc, nyunv waangc ndienx siangx mbaanx mbaeqc mbaaix mbaaix zoih. Buv ngorc haac gaax gorngv gaax zeiz ndaaiv nziv sic jiv waangc cin ciouc, waangc cin ciouc. Huv, siangx gaaix songx seng gongx nzoz li wuonx guonx, li wuonx guonx. Zuqc sic yuonh songx buonv sic yuonh songx, yuonh songx gorngv siangx seng nyunv daaih guv jongc waangc njietv waangc nyic gongx nzoz. Loz guonx zengx faanv ziangh hoc saanx lorngx caanx seng siev maiv gorngv jiem ndongc nyunc ni waangc muv niangx niangx. Lueic zuqc ciangx saang daaih daaih taaix yiem taaix yangh taaix baeqc seng guonx. Gorngv nyei gorngv zorng qiex jiem ndienh longc ciev ngaanc ndienh longc dangh taamh hiaangx yietv zorqv longx liepc gorx nzoih maa baav ciev baav ndiouh yienh baav nyic saam faanv luc saam faanv saam saam luc faanv. Zien zih baav maa li li lienh lienh lueic lueic soqv soqv siangx tienx muonc, siangx tienx muonc. Songx nziec songx maa songx doz kuv guanh ndienx songx seng songx doz nyunv waangc muonc, nyunv waangc ndienx siangx mbeix mbaaix mbaaix zoih, huaanc huaanc zoih. Buv ngorc haac gaax gaax zeiz ndaaiv nziv sic jiv daav tuonx yuonh, waangc huonc huonc. O, sic gaaix songx seng gongx nzoz li wuonx korngc, li wuonx korngc. Zuqc sic yuonh songx buonv sic yuonh songx, yuonh songx siangx seng nyunv daaih guv jongc waangc njietv waangc nyic gongx nzoz. Loz guonx zengx faanv ziangh hoc saanx lorngx caanx seng siev maiv jiem ndongc nyunc ni waangc muv niangx niangx. Lueic zuqc ciangx saang daaih daaih taaix yiem taaix yangh taaix baeqc seng guonx. Gorngv nyienh zorng qiex jiem ndienh longc ciev ngaanc ndienh longc dangh taamh hiaangx yietv zorqv longx liepc nzoih maa baav ciev gorngv baav ndiouh yienh baav nyic saam faanv luc saam faanv baav ciev baav ndiouh saam saam gorngv luc faanv. Zien zih baav maa li li lienh lienh lueic lueic soqv soqv siangx tienx ndorngc, siangx tienx ndorngc. Songx nziec songx maa songx doz kuv guanh ndienx, songx seng songx doz nyunv waangc ndorngc, nyunv waangc ndienx siangx huaanc lauh zoih. Buv ngorc haac gaax gaax zeiz ndaaiv nziv sic jiv daav orn korngc, waangc sorngh loz sorngh. Orv, zuqc sic yaac se yuonh songx buonv sic yuonh songx, yuonh songx siangx seng nyunc daaih guv jongc waanc yietv waanc nyic gongx nzoz. Loz guonx zengx faatv ziangh hoc saanx lorngx caanx seng siev maiv jiem ndongc nyunc nyouh waangc muv niangx niangx. Lueic zuqc ciangx saang daaih daaih taaih yiem taaih yaangh taaih baeqc fingx guien yuonh songx tien ndorngc lih noic nyunc daaih orn nzienh. O, baaix liouc yietv faang lauz yietv faang, hoz nyienh sic naamh zongc jouh haangh. Sic naamh jouh tien tien bienx aengx o, sic naamh jouh div div bengh lengh. Sic naamh gorngv jouh tien baav duqv gorngv jouh tien luv o, ciex benx gaax jouh muc maanc ciangx. Yorc yaauc saanx zaaux nyei caanv yienc siangx ceng o, gauh ngauh gorx waanc waanc gengx ndongc waangc. Baaix liouc gorngv yietv bienx lauz yietv bienx, hoz nyei gorngv sic naamh zongc jouh tien. Sic naamh gorngv jouh tien tien bienx aengx o, sic naamh jouh div div bengh lengh. Sic naamh gorngv jouh tien baav duqv gorngv jouh tien luv o, ciex benx gaax jouh muc maanc cien. Yorc yaauc saanx zaaux nyei caanv yienc siangx ceng. baeqc ngauh gorx waanc waanc gengh ndongc waangc, baaix liuz gorx dongh naamh baaix saaix baac, baaix liuz saaix baac baaix dongh naamh, dongh naamh gorx saaix baac lorqc baaix nyiemv, zeiv beiv lorz jiem baaix nyiemv haav weic toix, nzuonx weic ndaauv weic mbaac gorx gaangh faang daav yietv ndongc gaav ziv, jiem nyanc jiem sic, dorngh tinv jaiv zoih jaiv naanc zauv fingx ziux wuov naaiv tim laangz nzipv maengx mbeux laangz douc henc, yie sic nzic muv yuonx muonc, m'sic tuiv buv haav wuonh toix nzuonx weic ndaauv. Yie se gorngv mengh gorx gong horv nyunv waangc maanc maanc hiv, gong horv nyunv waangc maanc maanc weic, nzueic seix yaauc nziv zengv nqaauv yienx nqaauv nyic sic nzoih nzoih gorx yienx ngorc hiv, weic sic nzic muv yuonx muonc zengv nqaauv yienx nqaauv nyic sic zong weic sic yie, yiem yaangh sic mbuo nzoih nzoih yienx ngorc weic, m'sic ndongc hiv youh ndongc weic, m'sic tuiv buv haav wuonh loz tuix mbeix nzuonx weic loz ndaauv.